65 килийааһыннаахтарга түөттэр кыайбыт финалга таххан эйиэхэнэн бастакыннан ыҥырыллаллар Хонтаар уолаттара Филипп Павлов кыһыл муннук уонна Леонид Павлов күөх муннук. Бэлэмнэнэллэр Дмитрий Данилов, Платон Павлов. Филипп Павлов билигин Саха сирин Российскай Федерация сүүмэрдэммит хамаандатын чилиэнэ Лев Павлов бииргэ төрөөбүт быраата Филипп Павлов кыһыл муннук 2009 сыллаах төрүөх онус кылааһын бүтэрдэ, аҕыйах хонуктааҕыта Боттох ыһыаҕын бүһэтин амсайбыта. Быйыл Хонтаарга ыытыллыбыт спорт маастара Бордоҥтон төрүттээх Василий Данилович Василий Данилов бирииһигэр абсолютнайга иккис миэстэлээх көҥүл тустууга Боотурдар оонньууларын боруонса призера. Утарсааччыта Леонид Павлов 2009 сыллаах төрүөх онус кылааһы бүтэрдэ. Көҥүл тустууга олимпийскай чемпион Павел Пинигин бирииһин чөмпүйүөнэ, Боотурдар оонньууларын боруонса призера Кыргызстан Республикатыгар тиийэн норуоттары кытта турнир чөмпүйүөнэ. Инньэ гынан дьэ Павловтар хапсыһаллар. Кыайтарбыт туоруур, хоппут финалга таххан улуус дьаһалтата анаабыт 25 тыһыынча хомойун иһин хапсыһыаҕа. Дьэл күндү доҕоттоор, хапсаҕай быыһыгар ол онно хайыы-үйэ Манчаары Баһылай Испатриадын программатыгар киирбит, республика түһүлгэтин программата киирбит успуорт маастар нуормалаах улахан хапсаҕай уонна хабылык түһүлгэтэ ол онно ыытылла турар. Эйиэхэ имигэс тарбахтаахтар хабылыгы хаамысканы көрүөн баҕалаахтар баһаалыстонно тиийэҥҥит хабылыы хаамысканы көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Хаччыннар бириистэрэ Хаамай бастыҥ оонньооччуга 30 тыһыынча, өссө 10 тыһыынча хобойдаах, ону таһынан анал бириистэр хабылыкка хаамыскаҕа кэтэһэллэр. Инньэ гынан имигэс тарбахтаахтар сарсыарда аайы тарбахтарын хамсатааччылар тиийэҥҥит хаамыскаҕа уонна хабылыкка суруйтарыҥ. Дьоо кэмҥэ балтараа мүнүүтэ хаалла. Филипп Павлов кыһыл муннук Сунтаар, Леонид Павлов күөх муннук Сунтаар финалга тахсан хапсыһыылара. Билигин биир нуурга ахсаанынан күөх муннуктан Леонид Павлов онус кылааһы бүтэрбит Павел Пинигин бирииһин чөмпүйүөнэ, Боотурдар оонньууларын боруонса призера, Кыргызстаҥҥа ыытыллыбыт норуоттар кытта турнир кыайыылааҕа кыайан испитин хапсыһыыны бүтэһик сөкүндэлэргэ кыайда Василий Федотов республикатааҕы турнирын быйылгы түһүлгэтин абсолютнайга иккис миэстэлээҕэ Боотурдар оонньууларын боруонса призера Боттор ыһыаҕын мүһэтин амсайан күүс эбиммит Филипп Павлов финалга таҕыста. Түһүлгэ ыҥырыллаллар Дмитрий Данилов Сунтаар, Былатыан Павлов Сунтаар. Каһал муннуктан Дмитрий Данилов 2 сыллаах Хонтаарга төрөөбүтэ. Билигин Дьокуускай куоракка саха бастыҥ уолаттарын кытта Олимпийскай эрэллэри бэлэмниир училище иккис курсун бүтэрдэ. Успуорт маастардара Арсен Семенов уонна Алексей Никарасов иитиллээччитэ. Павел Пинигин бирииһин чөмпүйүөнэ, Боотурдар оонньууларын чөмпүйүөнэ уонна Олимпийскай эрэлгэ үөрэнэр уолаттар республика бастыыр иһин түһүлгэлэрин чөмпүйүөнэ Дмитрий Данилов кыһыл муннук. Анатолий Семеновка дьарыктаммыт эбит. Дмитрий Данилов, Анатолий Семенов республика чөмпүйүөнэ, спорт маастара Сиэйэҕэ тренердиир. Инньэ гынан үчүгэй маастар тренергэ эрчиллибит Дмитрий Данилов кыһыл муннук уонна Былатын Павлов. Былатын Павлов Унтаар улууһун сүүмэрдэммит хамаандата киирэн 2025 сылга Николай Николаевич Тарскай дойдута Уус Алдаҥҥа ыытыллыбыт Хапсаҕай Федерациятын 26 кубогар Сунтаар улууһун чиэһин көмүскээбитэ. Инньэ гынан Сунтаар хамаандатын сүүмэрдэмэ хамаандатын чилиэнэ Былатыан Павлов күөх муннук кыайбыт финалга таххар уонна Филипп Павловы кытта. улуус дьаһалтата анаабыт 25 тыһыынчатын иһин хапсыһыаҕа. Биир мүнүүтэ хаалла. Ахсаан биир нуулга Дмитрий Данилов туһатыгар Павел Пинигин бирииһин чөмпүйүөнэ, Боотурдар оонньууларын чөмпүйүөнэ, Олимпийскай бэлэмниир училищеттан республика уолаттарын кыайыылааҕа. Анатолий Семенов, Алексей Некрасов иитиллээччитэ. Төрдөн сөкүндэ хаалла кыһыл муннуктаны Дмитрий Данилов кыайан иһэрэ. Сиэйэттэн 2 тыһыынчаҕа сыллаах төрүөх. 30 сөкүндэ хаалла. Арбитр Василий Филиппов, Росгвардия старший лейтенана, Чурапчытааҕы государственнай физкультурнай институту бүтэрбитэ, республика категориялаах судья Күндэ нэһилиэгэ. Уоһа күндэ хаалла. Дмитрий Данилов кыайан иһэр. Көҥүл тустууга сүүмэрдэммит хамаандатыттан республика түһүлгэлэригэр элбэхтик тустубута. Хапсыыры кыайда Платон Павлов күөх муннук Уус Алдаҥҥа тиийэн Николай Тарскай дойдутугар Хапсаҕай Федерациятын кубогар Сунтаар улууһун чиэн көмүскээбит бөҕөс финалга таххан Филипп Павловтыын 25 тыһыынча хоккобайын киирсиэҕэ. Дьэ билигин 65 киилэни арыктыыр ыарахан ыйаханнаах уолаттар бука бары хаамай 2 тыһыынча 8 сылга диэри төрөөбүттэр. Кинилэри Сэттэлэр. Сэттэ ыыппара диэн хахаларга хаамай дьоллоох ыыппара. Ол иһин саха тылыгар үөр сэттэтэ уруйа, сэттис халлаан хаттыга, сэттэ дьахтар мэтириэтэ диэн үөрэтэллэр дии. Инньэ гынан түһүлгэбитигэр ыарахан ыйааһыннаахтарга эмиэ сэттэ уол тустарын. Түһүлгэ ыҥырыллалларын Хонтаар улууһун тарбахха баттанар бөҕөһө Эрнис Яковлев кыһылбаннык уонна Максим Топуров Топурин Анаабыр ааттааҕа. Эрнис Яковлев Сиэ нэһилиэгиттэн сылдьар. Бүгүҥҥү ыһыахпыт күндү ыалдьыта Хака Сунтаар улууһа сурукка киирбитэ 205 сылын туолар юбилейдаах ыһыах тэрийэр кэмитиэтин председателэ, президент уонна бырабыыталыстыба аппараатын салайааччы Иэйэттэн төрүттээх Георгий Николаевич Михайлов. Георгий Николаевич Михайлов аҕата Николай Никитич Михайлов диэн Кыһыл Знамя уордьаннаах Тихай акыйаан чөмпүйүөнэ, Советскай Союз сэбилээх күүстэрин түһүлгэтин кыттыылааҕа этэ. Кыайыны кыай, хапсыыны кыайда 30 сөкүндэннэн Эрнис Яковлев Саха Республикатын үөрэнээччилэрин сайдыы ыстатыйаанатын икки төгүллээх призера. Аҕырыллалларын Көстөкүүн Көстөкүүнэп Сунтаар, Эрчиман Гоголев Тойбохой. Уолаттар иккиэн ырыаҕа ылламмыт хоһооҥҥор хоһуйуллубут Тойбохой хонуутун таһыйдаллар. Бэлэмнэнэллэри Запоржон Решетников Александр Михайлов. Ок, дьэ, республика кытыылаах ходьуйа быһырыга хараҕар хыыс киитэ көрбөххө хаалла. Киһибит туох баар хоргоҥкатын биһилээн кэтэн киирбитин уһултардылар. Кыһыл муннуктан Көстөкүүн Көстөкүүнэп Тойбохой уонна Эрчимэн Гоголев. Дьэ, Эрчимэн Гоголевы көрөн кэбиһиҥ доҕоттоор. Быйыл Таатта талыы хонуутугар ыытыллыбыт Николай Тарскай бирииһигэр республика чемпионатыгар эр дьоннорго көҥүл тустууга 65 киилэҕэ 20 киһиттэн бочуоттаах үһүс миэстэни ылан боруонса мэдээлинэн наҕараадаламмыт Эрчимэн Гоголев күөх хонно. Сахаачча билигин 25 сыллаах 13 киһиттэн үрүҥ көмүс призера, Дальний Восток федеральнай округун 2 тыһыынча сүүрбэ 21 хаастарыгар диэри уолаттарын чөмпүйүөнэ, өрөспүүбүлүкэ үөрэнээччилэрин спартакиадатын уонна Дмитрий Данилов бириистэрин үрүҥ көмүс призера. Ыспатыгыйаадаҕа ыйааһыныгар 21 киһиттэн Дмитрий Даниловка ыйааһыныгар 43 киһиттэн иккис миэстэлэрдээх улахан дьоҥҥо Таарыска бирииһигэр быйылгы 20 киһиттэн үһүстээх Эрчимэн Гоголев. Уолаттар киирсибиттэрэ мүнүүтэ буолла. Хапсыһыны кыайда хайы-үйэ улахан дьоҥҥо өрөспүүбүлүкэ таһымнаах бөҕөс Николай Тарскай пиэнигэр республика сүүрбэ улахан дьоҥҥо оҥоһук тустууга боруонса призера Тойбохой Талыы хонуутуттан эрчимнээх Эрчимэн Гоголев. Аҥарыллалларын Хонтаар олоһун уонна республика күүстээх спортсмена Запаржон Решетников Тойбохой уонна Александр Михайлов Маркель. Запаржон Решетников олох кыра тустар. Хана баал Маркель уола Александры Михайлов туһатыгар 2 сыллаах төрүөх 11 кылааһы бүтэрдэ. Мас тардыһыытыгар улахан түһүлгэлэргэ миэстэлэспит тоҥ маһы тосту тардар ириэнэх маһы били тутар күүстээх-уохтаах мадьыны Запоржон Решетников 2026 сылга Дьокуускайга ыытыллыбыт Саха Республикатын 2007 сыллаах уолаттарыгар Саха дэгит күрэҕэр 73 уолтан мас тардыһыытыгар уонна хапсаҕайга абсолютнай чемпион үрдүк аатын ылаттаабыта Запоржон Решетников. Запоржон Решетников Михаил Степанович Савинов иитиллээччитэ 2 тыллаах төрүөх. Окка, дьолоҕу үчүгэй буолабыттаха. Бу Александр Михайлов Маар күөл 2 сыллаах төрүөх 11 кылааһын бүтэрбит хайыы аттестаты ылан үөрэххэ туттарса бараары сылдьар Мадьыны Александр Михайлов кыайыны ситистэ. Анатолий Егоров Сунтаар Бэркииргэ Хынньанна. Дьэ билигин эр дьоннор тустуохтарын иннинэ Онтаар Күндэйэтигэр төрөөбүт Элгээйи оскуолатыгар Саха Республикатын спордун маастара Степан Александрович Суоҥҥа эрчиллэн тустуук бэрдэ буолбут 65 сыл ынараа өттүгэр Калининград куоракка тиийэн саха бөҕөстөрүттэн аҕам маҥнайгыннан Советскай Союз уолаттарыгар иккис миэстэни 65 килэҕэ ылан аҕа иһигэр үрүҥ көмүс мэдээл ылбыт Кылбаҥната тустар уол Россия улахан дьонун 65 сыллаах эмиэ Калининград куоракка чемпиона Бүөтүр Чегорович Попов! Сунтаар улууһун бочуоттаах гражданина, Амма улууһун бочуоттаах гражданина, Эвиэска Союз спордун маастара, өр сылларга Саха Республикатыгар физкультура уонна спорт сайдатын сайдыыта тупсарын туһугар өр сылларга Государственнай комитет уонна миниистиринэн үлэлээбит Бүөтүр Төгөрөйүс Попов көрөн кэбиһин доҕоттоор, кылбаҥнатан тустар уол 65 сыллааҕы Хахалаттан бастакы Эвеско Союз сүрүн көмүс призера Россия улахан дьонун 65 сыллааҕы Чита уобалаһыттан сулууспалыы сылдьан аан бастакы чөмпүйүөнэ эһигиннигэ да таххан турар. Уруй айхал буолуохтун 83 сааһыгыт хаарын ханныга түһэрэн уулларбыт биир дойдулаахпыт кылбаҥнатан тустар уол улуу тренер Дмитрий Петрович Коркин уонна Юрий Аванесович Шахмурадов аамай хайхаабыт уоллара бу турар. Аны Советскай Союз сэбиллээх күүстэрин хамаандатыттан тиийэн Роман Дмитриевы кытта Советскай Союз Кубаҕа хаайыыга буолбута. Советскай Союз сүүмэрдэммит хамаандата киирэн. Монголияҕа ыытыллыбыт социалистскай дойдулар доҕордуу армияларын түһүлгэтигэр аан дойду Олимпийскай оонньуу призера сэнэтэр кэнниттэн Монголия баатырын кэнниттэн иккис миэсэлээх Петр Чегоревич Попов уруй айхал буолуохтун 84 сааһыгар сылдьар Петр Чегоревич Поповка Хонтаар олоҕун бочуоттаах гражданиныгар. Петр Чегоревич Попов эттэһиэн эйэҕэс эһэтэ үс сиэн эйэҕэс хос эһэтэ эйэҕэс сунтаардарга Поповтар халыҥ аймахтарын хаҥата сылдьар ытыктабыллаах киһибит. Дьэ билигин хапсаҕайбытын салгыы Хеттон 5 килэҕэ диэри улуус дьаһалтата аат дархан аатын ылбыт бөҕөскө 100 000 алкобайы туруорда доҕоттор. Эйнэхэнэн түһүлгэҕэ оруобуна 10 уол тустуоҕа. Артем Борисович Яковлев түһүлгэ арбитр судьуйата быйыл Хонтаарга ытыллыбыт Василий Данилович Федотов бирииһин хаамай бастыҥ судьуйатын үрдүк аатын ылбыт категориялаах судьуйабыт. Дьэ, билигин 75 килэҕэ диэри кимнээх тусталларын этэн кэбиһиэм Юрий Винокуров, Давид Чириков, Андрей Федоров, Дархан Каримов, Андрей Винокуров, Алексей Омуков, Дмитрий Федоров, Александр Ольбов, Андрей Дмитриев, Александр Васильев барыта уон бөҕөс. Түһүлгэ бастакыннан ыҥырыллалларын Юрий Винокуров, Сунтар, Давид Чириков, Сунтар Дьааҥы. Кыһыл муннуктан киирбит Юрий Винокуровы көрөн кэбиһиҥ, 2005 сыллаах төрүөх университет физкультурнай институтун маҥнайгы курсун бүтэрдэ. 2025 сылга Роман Дмитриев норуоттары кынна турнирын 61 килоҕа 101 киһиттэн үрүҥ көмүс призера. Дальний Восток федеральный округун икки төгүллээх үрүҥ көмүс, биир төгүллээх боруонса призера. Павел Павлов иитиллээччитэ. Инньэ гынан Юрий Винокуров Саха Республикатын эдэрдэргэ сүүмэрдэммит хамаандатын чилиэнэ Роман Дмитриев 25 сыллааҕы норуоттар ыккардынааҕы турнирыгар 61 килэҕэ 101 киһиттэн иккис миэстэлээх Дальний Восток федеральный округун үс төгүллээх призера. Утассааччыта Давид Чириков 2006 сыллаахха Дьааҥыга төрөөбүтэ. Тустуук быһыытынан Хонтаарга кэлэн Алквиад Исидорович Иванов аатынан Олимпийскай солбугу бэлэмниир оҕус спортивнай оскуолатыгар үөрэнэн тыллан-хабыллан таххыбыта. Сүүрбэ кыһыллаахха Сунтаар хамаандатыттан күүстээх илдьин бириһигэр 20 уолтан чөмпүйүөн, 2023 сылга Эрчимэн Бэргэн түһүлгэтигэр 24 уолтан чөмпүйүөн, 24 сылга Сунтаар профессионально-техническай лицейин сүүмэрдэмэ хамаандатыттан Эриэскэ Союзподон норуоттар иккардына кылаастаах маастара Григорий Христофоров аатыгар анал от үөрэх заведениеларын хамаанданнан күрэҕэр 13 хамаандаттан Сунтаар лицейиттэн иккис миэстэлээх 26 сылга Тэтим радио Быйылгы түһүлгэтин сүүрбэкки киһиттэн үрүҥ көмүс призера, көҕүл тустууга эт 104 сыллаахха Дьокуус Сунтаарга ыытыллыбыт республика көҕүл тустууга таарыска бириһин чемпионатын эт 14 килэҕэ боруонса призера. Саха Республикатын сүүрбэс сиригэр диэри эдэрдэрин Николай Семенович Захаров Сахаачча бирииһигэр Давид Чириков 104 105 сыллардаах икки төгүллээх чемпион. Дьокуускай куорат улахан дьонун 105 сыллаах боруонса призера, Дальний Восток федеральный округун быйылгы 13 киһиттэн үрүҥ көмүс призера, уонна саамай улахан ситиһиитэ Бурятияҕа тиийэн аан дойду чемпиона, Буряттартан бастакы Эвеско Союзпутун төлөөх маастара Борис Будаев бирииһигэр норуоттары кытта турниры көҥүл тустууга боруонса призера Давид Чириков. Кэнники экономика кытаанах уол тусталлар Андрей Федоров, Дархан Каримов бэлэмнэнэллэр. Икки мүнүүтэ туһуннулар, уолаттар төрт мүнүүтэ тустуохтаахтар. Балтараа мүнүүтэ буолла, хаалла. Бүтэһик мүнүүтэ барда, ахсаан биир нуулга Олимпийскай бэлэмниир училище үөрэнэр Сунтаар бөҕөһө Юрий Винокуров туһатыгар Юрий Винокуров Роман Дмитриев норуоттары кыннааҕы 25 сыллааҕы турнирын 21 киһиттэн үрүҥ көмүһэ. Дальний Восток федеральный округун үс төгүллээх призера. Павел Павлов иитиллээччитэ. Давид Чириков дьэ киирэн таххан эрэр. Хоту дойду хоһууна Хотугу холорук. 30 секунда хаалла Давид Чириков улахан дьоҥҥо Николай Тарсков бирииһигэр боруонса медаллаах 74 киилэҕэ. Сэттэ секунда хаалла. Аны Давид инники таҕыста, эттөһүн да хаалбытын кэннэ. Инньэ гынан Бэбэ! Оттон чаһыы диэн баар. Инньэ гынан бириэмэ аһаҥаалла. Инньэ гынан кыайыыны кэнники баалылбыт Давид Чириков Онтаар хоту дойду хоһууна дьааҥы кыайда. Дьэти Аҕыраллалларын Андрей Федоров Сунтаар, Дархан Каримов Амма. Каһыл муннуктан Андрей Федоров Сунтаар уонна күөх муннуктан ыалдьыппыт Сарданалаах кытыллардаах сыттык ыраас уулаах кыыс Амматтан Олимпийскай үлэлэри бэлэмниир училищены бүтэрбит 2 тыһыынча сыллаах төрүөх Россия спордуну көҥүл тустууга маастары кандидат Амматтан Дархан Каримов. Дархан Каримов Хахаттан бастакы көҥүл тустуу маастара Дмитрий Данилов бирииһин призера, Москва уобалаһыгар ыытыллыбыт бүтүн Россиятааҕы турнир үрүҥ көмүс призера, Россия спордун норуоттар иккиннээх кылаастаах маастара Гаврил Сергеевич Игнатьев иитиллээччитэ. Дэннэ гынан кыыс Амматтан Дархан Каримов күөх муннук уонна күөх муннуктан Сунтаар уола Андрей Федоров. Бэлэмнэнэллэр Андрей Винокуров, Алексей Омуков. Бу күннэргэ Амма улууһугар Аҕа Төрдүк бөҕөһө Россия Советскай Союз 69 сыллааҕы үрүҥ көмүс призера Николай Семенович Захаров Хахаачча бирииһигэр Хахаачча түһүлгэтигэр эмиэ маччаҕа бөҕө курдук биэс көрүҥ улахан түһүлгэ ыытылла турар. Онньа ол Амматтан кэлбит Дархан Каримов күөх муннук 2 тыһыынча сыллаах төрүөх Олимпийскай үлэлэри бэлэмниир училищены бүтэрбит Дархан Каримов. Алтуон 75 киилэҕэ диэри эр дьоннорго уоннар Аар Дархан аатын ылбыт бөҕөс улуус дьаһалтатыттан 100 тыһыынча холкуобайылыаҕа. Былырыын Сергей Афанасьевич Зиберев төрөөбүтэ 125 сылыгар анаммыт Сунтаар ыһыаҕар Кыталак киирсиилэр кэллэриттэн Былырыын 65 килэҕэ диэри, 75 килэҕэ диэри кытаанах хапсыһыыларга Ньурба Ньургуна Россия улахан дьонун. Боруонса призера, көҕүл тустууга таарыска билигин быйылгы чемпиона Айхан Антонов чемпионнаан барбыта. Хапсыыны кыайда Кыһыл муннуктан тустубут Сунтаар бөҕөһө Андрей Федоров уонна иккилэргиргэ таҕыста. Ыҥырыллаллары Андрей Винокуров, Алексей Омуков. Иккиэн Сунтаар аатыттан тусталлар. Оконон баран кыһыл муннуктан тустар Андрей Винокуров 2000 сыллаахха Таасчаах Дьааҥыга төрөөбүтэ. Билигин Сунтаар улууһун Элгээйи нэһилиэгин күндү күтүөтэ. Андрей Винокуровы кыһыл муннуктан тустар Хоту дойду хоһуунун көрөн кэбиһин Элгээйи күндү күтүөтэ Мииннэйгэ вахтовигынан үлэлиир. 2016 сыллаах Андрей Винокуров Азия оҕолоро норуоттар ыккардынааҕы алтыс спортивнай оонньуугу хапсаҕайга үрүҥ көмүс призера. Дьэнньэ гынан Азия норуоттар ыккардынааҕы оонньууларыгар үрүҥ көмүс мэдээли 16 сыллаахха хаһаахары аҕалбыт Андрей Винокуров кыһыл муннук. Сунтаар Элгээйитэ күүстээх Ылдьыын 16 сыллаах биэһин киилэҕэ үүт баҕа суолтан үрүҥ көмүһэ Дьокуускай куорат боруонса призера Малардыыра билигин 20 киһиттэн боруонсата уонна Монголия народнай республикатын аһаҕас түһүлгэтин боруонса призера Азия оҕолоругар иккистээх Андрей Винокуров кыһыл муннук. Андрей Винокуров түһүлгэ тахтыбатаҕа ыраатта. Миирнэй вахтовига Элгээйи күтүөтэ Таастайдааныттан төрүттээх уонна Сунтаартан Алексей Омуков Алексей Омуков Бордоҥ нэһилиэгэр 96 сыллаахха төрүөбүтэ. Билигин таас чохтоох Нерюнгригэ Калмар диэн таас чоҕу холкостуур Кытайы кытта таас чоҕунан хааччыйар улахан тэрилтэ вахтовига. Дэннэ гынан икки вахтовик киирсэ сылдьаллар. Миинэй вахтовига уонна миинэй вахтовига. Ким кыайарын түһүлгэ көрдөрүөҕэ. Оппа! Кыайыны түстэ. Ааспыт сайын төрүттэммитэ биэһэн сылын бэлиэтээбит Олоҥхо Өрөспүүбүлүкэтээҕи уон ахсыс ыһыаҕын ыыппыт Нерюнгри куорат вахтовига Монтаар уола Алексей Муков кыайыны этистэ. Аҥырыллаллар Дмитрий Федоров Сунтаар уонна бэтэрээннэргэ тустуохтаах. Былырыын Сергей Афанасьевич Зверев бирииһигэр бэтэрээннэргэ 70 килэҕэ чөмпүйүөн үрдүк аатын ылбыт Александр Ольбов. Сунтаар Россия уонна Саха Республикатын спордун маастара, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна. Бэлэмнэнэллэр Андрей Дмитриев, Александр Васильев. Кыһыл муннуктан Дмитрий Федоров, Сунтаар күөх муннуктан икки тустуу маастара, өрөспүүбүлүкэ үөрэҕириитин туйгуна Александр Анатольевич Ульбов Сунтаар улууһа Күндэйэ нэһилиэгэ. Дмитрий Федоровы билсиэххэ 2006 сыллаах төрүөх Олимпийскай эрэллэри бэлэмниир училищены бүтэрдэ. Хонтаарга Виталий Олегович Яковлевка дьарыктаммыта. Дальний Восток эдэрдэргэ боруонса призера, Хабаровскай куоракка ыытыллыбыт бүтүн Россията турнир боруонса призера, Россия спордун маастарыгар кандидат. Ытыктабыллаах ветеран Александр Ольбов 2009 сыллаахха Бүлүүгэ ыытыллыбыт Манчаары Баһылай уон ахсыс патриаратын 55 киилэҕэ 29 киһиттэн чөмпүйүөнэ кыайыыны түстэ. Саха Республикатын хапсаҕайга аҕыс мэдээлин кавалера Манчаары чөмпүйүөнэ былырыыҥҥы Манчаары боруонса призера Александр Ольбов ытыктабыллаах ветеран. Отору ветераннарга чөмпүйүөн үрдүк аатын былдьаһа тахсыахтаах. Дьэ, Инньэ гынан буораҕа өссө да кураанах Александр Львов кылбар кыайыны Олимпийскай эрэллэри бэлэмниир училищены бүтэрбит буруолу сылдьар маастарга кандидаты охтордо. Аҕырыллаллар Андрей Дмитриев Сунтаар, Александр Васильев Сиэйэ. Андрей Дмитриев кыһыл муннук. Андрей Дмитриеви көрөн кэбиһиҥ. Тойбохой нэһилиэгиттэн сылдьар. Билигин Дьокуускай куорат дьоһуннаах олохтооҕо. Аҕыйах хонуктааҕыта Тэтим араадьыйа улахан түһүлгэтин. абсолютнай чемпиона буолбута. Дьокуускайга ыытыллыбыт улахан түһүлгэ абсолютнай чемпиона. Юрий Степанович Андреев футбол таһыллаа түһүлгэтин призера Андрей Дмитриев Сунтаар уонна Сунтаар сиэйэтин орто оскуолатын үлэһитэ Республика хапсаҕайга Петр Ильич Алексеев бирииһигэр быйылгы чемпионатын ветераннарга 60 килэҕэ боруонса призера Василий Федотов футбол таһымнаах түһүлгэтин үрүҥ көмүс призера Александр Васильев. Андрей Дмитриев тоҕус таһымнаах төрүөх Суобур аппыһыара специальный отряд быстава реагирования диэн тревога буолбатаҕыны суһаллык баран туох баар батын быыһыыр этэрээт байыаһа Андрей Дмитриев Тойбохой тоҕуһан алтаһыллаах төрүөх Тойбохой оскуолатын 2013 сыллаахха бүтэрбитэ. Чурапчытаа физкультурнай институту 2017 сыллаахха бүтэрбитэ. Быйылгы Тэтим араадьыйа улахан түһүлгэтин сүүрбэккэ киһиттэн абсолютнай чөмпүйүөнэ Юрий Степанович Андреев бирииһин боруонса призера уонна хапсаҕай рестлинг диэн спорт маастара Ньургун Бугулап кулуубун түһүлгэтин абсолютнай чөмпүйүөнэ Тойбохой хонуутуттан Андрей Дмитриев суобур Специальный отряд быстава реагирования байыаһа Андрей Дмитриев Тойбохой орто оскуолатын 13 сыллаах выпуһа Ахсаан биир нуулга кыһыл муннук Андрей Дмитриев туһатыгар Андрей Дмитриеви көрөн кэбиһиҥ олох быччыҥнаах уол ол да иһин суобурга талан ылбыттара тоҕо диэтэххэ кини ММА диэн Быраабылата суох охсуһууга Саха Республикатын үс төгүллээх чөмпүйүөнэ, панкратиоҥҥа Саха Республикатын чөмпүйүөнэ, Дальнай Восток федеральнай округун чөмпүйүөнэ, кыайыытыста Суобут байыаһа, ММА-ҕа республика үс төгүллээх чөмпүйүөнэ, Дальнай Восток чемпиона, панкратиоҥҥа республика чемпиона Андрей Дмитриев. Ырыаҕа Тойбохой хонуута. Түһүлгэ ыҥырыллаллар, 75 килэни аһарыктыыр ыарахан ыйааһыннаахтар. Бу ыйааһын аат дарханыгар эмиэ улуус дьаһалтата 100 Бирииһи 100 тыһыынча хобайы хапсаҕайга норуоттар федерация президенэ Покровскай Хаҥалас улууһун Нөмүгү Килиэп собуотун генеральнай дириэктэрэ, Саха Республикатын бочуоттаах мецената, норуоттар иконнааҕы хапсаҕай федерациятын президенэ Вячеслав Анатольевич Нестеров 100 тыһыынча хобайараата. Бастакы эргииргэ көрсүөхтэрэ Алихан Жирков, Никита Сапронов, Айсен Клебеев, Уйбаан Дужвалов, Эреволий Самсонов, Владислав Андросов, Николай Николаев, Сандал Горохов эппикки курдук тоҕус бөҕөс эрээри бука бары маастар үөһэ маастар. Аҕыстар да. Каһал муннуктан Алихан Жирков Сунтаар 2 тыһыынча сыллаах төрүөх Дьокуускайда педкэллиэс иккис курсун бүтэрдэ. Николай Романович Данилов иитиллээччитэ Көҥүл тустууга Хахаттан бастакы көҥүл тустуу маастара Дмитрий Данилов бирииһин чөмпүйүөнэ үрүҥ көмүс призера, алмаастаах мииннэргэ ыытыллыбыт хапсаҕай бүтүн Россиятааҕы түһүлгэтин боруонса призера. Бэйэтин кэмигэр 2021 сыллаахха Сунтаар маҥнайгы нүөмэрдээх орто оскуолатын бүтэрбит Алихан Жирков. Кинини утары киирдэ саха аатырбыт хапсаҕайдьыта, Саха Республикатын 2025 сыллаах абсолютнай чемпиона, 25 сылга Тааттаҕа ыытыллыбыт Манчаары Баһылай 22 спартакиадатын абсолютнай чемпиона буолан Нива массыына хаһаайына, Саха Республикатын хапсаҕайга икки төгүллээх призера, республика эдэрдэрин абсолютнай чемпиона. Бөҕө Тарҕай бирииһин абсолютнай чемпиона, Роман Степандин бирииһин абсолютнай чемпиона, Бырааттын Абыһына бириистэрин абсолютнай чемпиона, Бусыттаан бирииһин 25 сыллаах убаһатын хаһаайына Никита Сапронов. Никита Сапронов көҥүл тустууга Саха Республикатын Таарыска бирииһин 23, 24, 25, 26 сылларда төрт төгүллээх чөмпүйүөнэ, Россия студеннарын чөмпүйүөнэ Роман Дмитриев народнай канаа турнирын үрүҥ көмүс призера, Хонтаар күндү күтүөтэ Петр Юмшанов бүтүн Россия турнирын чөмпүйүөнэ, Грознайга бүтүн Россия Универсиада үрүҥ көмүс призера, Дальний Восток федеральный округун үс төгүллээх чөмпүйүөнэ, Дьокуускай куорат чөмпүйүөнэ Дмитрий Медведев бүтүн Россия турнирын чөмпүйүөнэ, Хапсаҕайга Эдуард Григорьев, Көстөкүүн Мандаров республикатааҕы түһүлгэлэрин абсолютнай чөмпүйүөнэ, быйылгы Хаҥалас хапсаҕайын 38 киитэ үрүҥ көмүһэ, Буучурас быйылгы түһүлгэтин чөмпүйүөнэ Никита Сапронов. Саха сирин 25 сыллаах абсолютая, Манчаары Баһылай сүүрбэ кыс патриархын абсолютая Никита Сапронов, Чурапчы чулуута Сунтаар улууһун күндү күтүөтэ. Бэлэмнэнэллэр Айсен Килибеев, Иван Дужвалов. Хапсыыны кыайда Саха Республикатын 25 сыллаах абсолютнай чемпиона, Манчаары Баһылай Патриаратын абсолютнай чемпиона, Саха сирин төрт төгүллээх чемпиона Никита Сапронов тоҕус томтордоох чурапчы Сунтаар күндү Никита Сапронов Сунтаар күндү күтүөтэ буолбакка, Аллаҥаттан аҕата Аллаҥа, инньэ гынан Аллаҥаттан төрүттээх Никита Сапронов республика абсолютная Манчаары Буролу сылдьар абсолютная эһигини туһунна. Дьэ үс абсолютнай баар диэппит киирэри Саха Республикатыны 2021 сыллаах уоһэтте кыйтан абсолютнай чемпиона, ыйааһыныгар 19 сыллаах өрөспүүбүлүкэ 99 киһиттэн боруонса призера, Саха Республикатын эдэрдэрин уоһэтте киһиттэн абсолютнай чемпиона, быйылгы Василий Федотов бирииһин абсолютнай чемпиона, спорт маастара Айсен Кирбеев кыһалмыннык. Утассаачыта Хонтаар Элгээйититтэн төрүттээх алмаастаах миинэ чиэһин көмүскүүр Иван Дужвалов. Иван Дужвалов Элгээйи нэһилиэгэ Аҕата Уйбаай Дужвалов диэн Элгээйигэ өр сылларга сварщигынан үлэлээн Элгээйи хопхуос Элгээйи нэһилиэгэ хайдарын туһугар үлэлээбит киһи уола Уйбаан Дужвалов Мииннэйгэ тиийэн үлэлии сылдьар. Мииннэйгэ ыытыллыбыт биир дойдулаахпыт биэһэн сыл ынараа өттүгэр Олимпиада үрүҥ көмүс мэдээли ылбыт Александр Уйборов бүтүн Азиада турнирыгар көҥүл тустууга боруонса мэдээллээх Иван Дужвалов кыһыл муннук. Ону таһынан алмаастаах Мииннэй олохтоохторун саха дэгит күрэҕэр, ол аата саха многоборьетыгар 2024 сыллаах абсолютнай чемпион Хонтаар Элгээйититтэн төрүттээх Иван Дужвалов бэлэмнэнэллэр Эреболий Самсонов, Владислав Андросов. Айсен Килибеев 97 сыллаах төрүөх Туох баар хапсаҕайга көҥүл тустууга ситиһиилэрэ Алквиад Исидор Судьбунов аатынан оҕус спортивнай Хунтаардаах оскуола тардаттахтыбыта. Өрөспүүбүлүкэ үрдүк кыһыллаах уу хэттэгийтэн абсолютнай чемпиона. Ыйааһыныгар 19 сылга 75 килэҕэ 99 киһиттэн үһүс миэстэлээх. Өрөспүүбүлүкэ эдэрдэрин Алексей Никифоров иһин уоһэтта киһиттэн абсолютнайа. 16 алга бырааттын аҕабыһыннарга 24 киһиттэн абсолютнай. Аны 25 сылга Чебоксарыга тиийэн аан дойду спорт национальнай көрүҥнэригэр бастакы оонньууларын үрүҥ көмүс призера. Таатта Геннадий Попов билигин үс төгүллээх чемпиона. Юрий Васильев Хаандыгатаҕа түһүлгэтин призера уонна абсолютнай чемпиона. Савелий Колесников Өймөкөөннөөҕү түһүлгэтин абсолютнай чемпиона Айсен Килибеев. Ааспыт сайын Сунтаар кыһын Сунтаарга Василий Федотов бирииһин 12 киһиттэн абсолютная буолбута. Айсен Килибеев. Хапсыыны кыайда Саха Республикатын Үрбэт кыһыллаах уһаттакыйтан абсолютнай чемпиона, Саха Республикатын спордун маастара Айсен Кирбеев Сунтаар. Аҕырыллар лаарым Россия уонна Саха Республикатын спордун маастара Ереволий Самсонов Сунтаар, Владислав Андросов тоҕус томтордоох Чурапчы. Бэлэмнэнэллэр Николай Николаев, Сандал Горохов. Кыһыл муннуктан киирбит Ереволий Самсонов 97 сыллаах төрүөх көҕүл тустууга Россия дэттэригэр Красноярскай куоракка боруонса медаль ылан Россия спордун маастара буолбута. Роман Дмитриев норуотун канна турнирын 16 сыллаах үрүҥ көмүс призера, Таарыска бирииһигэр көҕүл тустууга республика икки төгүллээх үрүҥ көмүс, икки төгүллээх боруонса призера. Хапсаҕайга Саха Республикатын Петр Алексеев бирииһигэр чемпионатын 20 кыһыллаах 38 киһитэ чемпиона, 21 сыллаах 23 киһитэн үрүҥ көмүһэ, Манчаары Баһылай Горнайдааҕы Спартакиадатыгар 29 киһиттэн үрүҥ көмүс мэдээллээх Ереволий Самсонов. Сунтаар хамаандатыттан Хапсаҕай Федерациятын кубогын 12 сыллаах хаһаайына, 13-14 сыллаах боруонса призера. Кыайыыны түстэ икки тустуу маастара республика эдэрдэрин Алексей Никифоров бирииһин 49 киһитэ чемпиона, 26 киһитин абсолютнай чемпиона Ереволий Самсонов Сунтаар. Аҥырыллалларын Саха Республикатын абсолютнай чемпиона, Саха Республикатын спордун маастара Бүлүү Дьөккөнүттэн төрүттээх Николай Николаев уонна Сандал Горохов. Бордоҥ нэһилиэгэ Сандал Горохов Эбээн Бытантай улууһуттан төрүттээх Өлүөхүмэҕэ тиийэн республика турнирын абсолютнай чемпиона буола сылдьыбыта Сандал Горохов уонна Сэбиэскэй 1990 сыллаах чемпиона Манчаары Спартакиадатын чемпиона Максим Аммосов бирииһин абсолютнай чемпиона буолан Карабин Сахаайына буола сылдьыбыта Сандал Горохов. Ону таһынан көҥүл тустууга Таарыскар бирииһин 19 сыллаах сүүрбэкэйиттэн боруонсата 24 сыллаахха Уус Алдаҥҥа республика норуоттарын ахсыс спортивнай оонньууларыгар 79 киилэҕэ иккис миэстэлээх Василий Федотов Баһылай Румянцев бирииһин 21 сыллаах чөмпүйүөнэ Василий Федотов бирииһин биэс медалин кавалера түөрт төгүллээх үрүҥ көмүс быйылгы боруонса призер Сандал Горохов Тассааччыта кыһыл муннуктан саха аатырбыт хапсаҕайдьыта Николай Николаев Саха Республикатын 18 сыллаах абсолютнай чөмпүйүөнэ 22, 23, 24 сыллардаах республика үс төгүллээх чөмпүйүөнэ Манчаары Баһылай 22 патриаратын боруонса призера, 21 патриада уонна 19 патриада икки төгүллээх үрүҥ көмүс призера. Маны таһынан Николай Николаев Үөһээ Бүлүүгэ тыллыбыт Олоҥхо 16 сыһыаҕар иккис миэсэлээх, Томторго тыллыбыт Олоҥхо 16 сертификатаах ыһыаҕын чөмпүйүөнэ. Былырыын бу ыһыахха кэлэн Махчаҕа бөҕө бирииһигэр 14 киһиттэн төрдүс миэстэни ылбыта. Бэйэтин кэмигэр Боотур, Бүлүү Боотура диэн улахан түһүлгэҕэ Аар Дархан аҕатын ылан массыына хаһаайына буола сылдьыбыт эргиччи хайдыылаах Николай Николаев. Советскай Союз Геройа Николай Алексеевич Кондаков, Социалистическай үлэ Геройа Алексей Николаевич Черканов төрөөбүт-үөскээбит Бүлүү Дьөккөнүттэн төрүттээх. Саха үрүҥ ойууна Владимир Алексеевич Кондаков эмиэ Бүлүү Дьөккөнө. Сандал Горохов, доктор, баһаалыста. Ахсаан икки нулга Саха Республикатын абсолютнай чемпиона, Саха Республикатын спордун маастара Манчаары Үөһээ Бүлүүтээҕи спартакиадатын абсолютнай үрүҥ көмүһэ үс төгүллээх призера Николай Николаев туһугар Саха үс төгүллээх чөмпүйүөнэ уонна Савелий Конечников бирииһин абсолютнай чемпиона, Бучурас бирииһин абсолютнай чемпиона, Василий Федотов 19 сыллаах түһүлгэтин абсолютнай чемпиона. Хапсыһыны кыайда Хакаатырба хапсаҕайдьыта Бүлүү Дьөккөнүттэн төрүттээх өрөспүүбүлүкэ 18 сыллаах абсолютнай чемпиона Николай Николаев. Күндү доҕоттор билигин иккис эргиир хаҕаламыа. Ол кэмҥэ үтүкпэҕэ көһүннэ. Бу наһаа үчүгэй маҥан өҥнөөх, үрүҥ өҥнөөх дэйбиир массыына күлүүһэ уонна итиннэ хоччуоппаҕа тотон баран сүүрэн иһэн түлүппүөнүн түһэрэн кэбиспит Самсун диэн түлүппүөн үһү. Ким булбут баһаалыста дьиэлгэр остуолугар аҕалаарыҥ уонна массыына күлүүһэ Кыбартыыра күлүүһэ, сиэйпэ күлүүһэ уонна бу дэлби хаайыыларын кэтэһэллэр, кэлэн ылаарыҥ. Дьэ билигин иккис эргиир саҕаланыа. 65 килэлээх уолаттар билигин тустубаттар иккиэйэҕин эрэ хааллылар. Тоҕо диэтэххэ финалга 105 тыһыынчаны былдьаһан хапсыһыахтара. Билигин 65 килэттэн үөһэ ыйааһыннаах уолаттар сэттэ киһиттэн түөрт буолан хаала сылдьаллар финалга таххар иһэн хапсыһыы. Аҥырыллаллар Анатолий Егоров Сунтаар 2009 сыллаах төрүөх онус кылааһы бүтэрдэ. Улуус уолаттарын кыайыылааҕа уонна Эрнис Яковлев Сиэйэ финалга таххарыһан хапсыһыы бэлэмнэнэллэр Эрчимэн Гоголев Александр Михайлов Кыһыл муннуктан бастакы эргииргэ сынньаммыт Анатолий Егоров Сунтаар таххар 2009 сыллаах төрүөх онус кылааһы бүтэрдэ. 2025 сылга Уус Алдаҥҥа ыытыллыбыт хапсаҕай федерациятын сүүрбэх сыс кубогар Сунтаар чиэһин көмүскээбитэ улуус уолаттарын кыайыылааҕа Анатолий Егоров уонна бастакы эргииргэ кыайыылаах Эрнис Яковлев Сиэйэ кыайбыт финалга таххары Эрнис Яковлев өрөспүүбүлүкэ үөрэнээччилэрин сайыҥҥы спартакиадата коҕул тустууга Сунтаар хамаандатыгар элбэх наадалаах очколары биэрбит спартакиада призера. Дьэрэ дьиэ күлүүһэ Сиэйпэ күлүүһэ кэтэһэр уонна дэйбиир уонна өссө Самсун диэн түлүппүөһү таҥаабыт баалыста ким булбут удьуос суолугар аҕаларгытыгар көрдөһөллөр. Дьэ билигин финалга таххар иһин хапсыһыы. Анатолий Егоров 2008 сыллаах төрүөх. Уолаттар кэннэрэ балтараа мүнүүтэ кииристилэр. Эрнис Яковлев 2008 сыллаах төрүөх Олимпийскай эрэллэри бэлэмниир училище бастакы курсун бүтэрдэ. Дьэ, хапсыыны кыайда. Саха Республикатын чулуу уолаттарын кытта Олимпийскай эрэллэри бэлэмниир училищеҕа үөрэнэр, эрчиллэр Республика үөрэнээччитин патриотын призера, Республика эдэрдэрин Сахаачча билигин призера Сиэйэттэн Эрнис Яковлев уонна финалга таҕыста. Эрнис Яковлевы кытта 25 тыһыынча хоккуой былдьаһыыга быраап ылар иһин финалга такайан хапсыыга аҕырыллаллар. Тойбохой уола Эрчиман Гоголев быйылгы Николай Тарскай бирииһигин улахан дьоҥҥо Тааттаҕа ыытыллыбыт түһүлгэ боруонса призера уонна Маар Күөлтэн Александр Михайлов 11 кылааһы бүтэрбит тоҥмаһа тостутардары Ирина Ахмехебет ибили тутар күүстээх уохтаах мадьыны кыайбыт-хоппут бөҕөс финалга таххан Эрнис Яковлев кытта мэдээли уонна 25 тыһыынча холкуобайы былдьаһыаҕа. Мэдээллэр олоххо үчүгэйдэр, Красноярскай куоракка оҥоһуллубуттар. Бастакы үрдэл диэн суруктаах Сунтаар улууһун дьаһалыга баар. Хапсыһыны кыайда Маар Күөл орто оскуолатын быйыл бүтэрбит тоҥ тосту тардар ириэнэх маһы тутар күүстээх уохтаах мадьыны Александр Михайлов уонна финалга таҕыста. Түһүлгэҕэ билигин эр дьоннорбут киириэхтэрэ 75 киилэҕэ диэри. Кинилэр өссө даҕаны биэс буолан хаала сылдьаллар. Арбитр Саха Республикатын быыһыыр сулууспатын Сунтаардааҕы салайааччыта Артем Борисович Яковлев, быйыл Сунтаарга ыытыллыбыт Василий Тихонович Федотов республикатааҕы турнирын бастыҥ судьуйата. Аҥырыллаллар Давид Чириков, Дьааҥы, Сунтаар, Андрей Федоров, Сунтаар. Биир кыайбыт финалга таххар иһин Тойбохой уола Андрей Дмитриевтин киирсиэҕэ. Бэлэмнэнэллэр Алексей Амуков, Александр Ульбов. Кыһыл муннуктан Давид Чириков Таастайдааҥыттан төрүттээх туох баар тустуук быһыытынан атаҕар туруута күүс-уох киириитэ Сунтаарга Алквиад Сидорович Иванов аатынан Олимпийскай солбугу бэлэмниир оҕо спортивнай оскуолатыгар ааспыта уонна Андрей Федоров. Давид Чириков 2 алтаһыннаах төрүөх. Уонна Урдааттан Андрей Федоров. Давид Чириков Сунтаарга ытыллыбыт Николай Тарскай бирииһигэр көҥүл тустууга улахан дьоҥҥо республика чемпионатын 74 киилэҕэ боруонса призера буолан Сунтаар хамаандатын инники күөҥҥэ таһаарбыта. Республика сүүрбүстэригэр диэри эдэттэрин Николай Семенович Захаров Пахаачча бирииһин 24-25 сыллардаах икки төгүллээх чемпиона. Дьокуускай куорат улахан дьонун боруонсата Дальний Восток федеральнай округун 21 эрдэрин 13 кейтелерин көмүһэ Бурятияҕа 85 сыллаахха Дьокуускайга кэлэн Советскай улуус чемпиона буолан, онтон кынаттанынаан чемпиона буолан Буряттартан бастакы Советскай Союз спордун үтүөлээх маастара Борис Будаев норуотун кынаа турнирын 25 сыллаах боруонсата Давид Чириков кыһылыннук уонна Андрей Федоров. Икки мүнүүтэ. Икки мүнүүтэ хаалла. Бүгүн хапсаҕай кэнниттэн түһүлгэҕэ уолаттар эрчимэн бэргэн биэс көрүҥҥэ күрэхтэрин икки көрүҥ ыытыллыа. Ол кэнниттэн Махчаҕа бөҕө 12 саамай күүстээх уол эмиэ икки көрүҥҥэ киирсиэхтэрэ. Кыайыыны тистэ Николай Тазовка бирииһигэр Саха Республикатын улахан дьоҥҥо боруонса призера Борис Бутаев норуот рекорднаат турнирын боруонса призера күүстээх ылдьыын Эрчимэн Бэргэн түһүлгэтин чемпиона Давид Чириков. Түһүлгэ аҕырыллаллар Эттон 5 киилэҕэ диэри финалга тахсар иһин киирсиигэ Хунтаар Боттоҕуттан Алексей Омуков Хунтаар Күндэйэтиттэн Арассыыйа Саха спордун маастара Саха Республикатын үөрэрин туйгуна ытыктабыллаах ветеран Бүлүүтээҕи Манчаары чөмпүйүөнэ ааспыт сыллааҕы Тааттатааҕы Манчаары боруонса призера Александр Львов. Алексей Амуков таас чохтоох Нерюнгригэ таас чох хостуур Калмат диэн улахан тэрилтэҕэ улахан массыына суоппара баахтанан үлэлиир. Александр Львов Чурапчытаа физкультурнай институт кэнниттэн тустуу тренерэ. Александр Львов 85 сыллаах төрүөх. 2009 сылга Бүлүүгэ Манчаары Баһылай Спартакиадатыгар эр дьоннорго 29 киһиттэн чемпионнээбитэ. Саха сирин Петр Алексеев бирииһигэр 15 сыллаах 19 киһиттэн чөмпүйүөн, 16 сыллаах 55, 18 сыллаах 34, 25 сыллаах 23 киһиттэн икки төгүл үс төгүллээх үрүҥ көмүс призер, 10 сыллаах 35, 11 сыллаах 74, 12 сыллаах 33, 14 сыллаахха 103 киһиттэн 4 төгүллээх боруонса призер. Инньэ гынан республика биир кыһыл көмүс, үс үрүҥ көмүс түөрт боруонса мэдээлин кавалера Александр Львов, Кубок 12 сыллаах хаһаайына, 13-14 сыллардаах икки төгүллээх боруонса призера, Баһылай Румянцев бирииһин чемпиона призера, Хаҥалас хапсаҕайын 49 киһиттэн үрүҥ көмүһэ, Бөҕө Тараҕай республикатааҕы турнир призера, Буучугурас Владимир Филиммов бириистэрин призера, Василий Федотов бирииһигэр тоҕус мэдээл кавалера Александр Ульбов, 10 мэдээл кавалера, 15 сыллаах абсолютнай чөмпүйүөн, биэс төгүллээх чөмпүйүөн, икки төгүллээх үрүҥ көмүс, икки төгүллээх боруонса, барыта Василий Федотовка 10 мэдээллээх икки тустуу маастара Александр Ульбов күөх муннук. Били Оччуоппаттан кэлэн иһэн бу стадиоҥҥа дылы түһэн аҕабыт Самсун түлүппүөнү булбуттар баһаалыста аҕалан биэрэргитигэр көрдөһөбүт. Хаһаайын кэтэһэн аҕай олорор. Aa, açam, o kendine. Дьэ ити түһүлгэҕэ икки күүстээх уол тустаһырдахтарына, кыыс оҕо сүүрэн киирбитин Өрөспүүбүлүкэ быыһыыр сулууспатын суллун Хонтааттааҕы салаатын салайааччы Артем Яковлев быыһаата дии. Инньэ гынан үлэҕэ эппиэтинэстээҕин өссө биирдэ эһэ харахха топпотугар көрдөрдө. Биир мүнүүтэ хаалла. Бүлүгэр уолаттар быһыта эбэҥэ биһиэтилэр буоллаҕыт. Кыһыл кыысчааны. Дьэ ити түһүлгэ ортотугар сүүрэн киирэ сылдьыбыт кыыс мээнэ кыыс буолбатах эбит. Саха аатырбыт спортсменнара Хонтараатырдары. Республика успуордун маастардара Мичийэ Тимофей Большаковтары кыыстара сүүрэн киирэ сылдьыбыт. Мичийэ Тимофей Большаковтар оҕолорун итинник кыра эрдэхтэриттэн сүүрэ-көтө эччийэ сылдьаллара түһүлгэҕэ сүүрэн киирэ сырытта дии. Биир доҕор атын киирбэтэ. Биһиги дьоммут Мичийэ Тимофей Большаковтар оҕолоро киирэ сырытта. Хапсыһыны кыайда уонна финалга таҕыста. Албан ааттаах ветеран республика уон медалин кавалера Манчаары чемпиона призера Александр Ольбов Россия Саха Республикатын спордун маастара Саха Республикатын үөрэҕин туйгуна. Дьэрэ ыарахан ыйааһыннаах уолаттарбыт түөх буолан хааллылар. Төрдүөн олох үрдээх дьоннор. Ама кинилэри ким охторуой диэбит курдук. Финалга таххар иһин киирсиигэ ыҥырыллалларын Россия Саха спордун маастара Никита Сопуруонап кыһыл муннук Чурапчы Аллаҥа улууһуттан төрүттээх аҕалаах Сунтаар күндү күтүөтэ уонна Айсен Килибеев Тааттаттан тардыылаах эмиэ Сунтаар уола. Бэлэмнэнэллэр Ерволий Самсонов, Николай Николаев. Никита Сапронов 2000 сыллаах төрүөх Айсен Килибеев үс сылынан элбэх хааһын иһиэбит 97 сыллаах төрүөх. Онон манна Хонтаарга интернакка олордоҕо дии. Интернат хааһытым чахчы элбэх иһиэбитэ Айсен. Уонна Саха Республикатын үрдүк кыһыллаах абсолютнай чемпиона, республика дэттэрин 19 сыллаах абсолютнай чемпиона буолуталаабыта. Иккиэн Чурапчытааҕы государственнай физкультурнай институту бүтэрбит үрдүк үөрэхтээх исписэлиистэр. Никита Сапронов Саха Республикатын 25 сыллаах абсолютная. Манчаары Баһылай сүүрбүк ис патриаратын 16 киһиттэн Тааттатаҕа түһүлгэ абсолютная. Бычыттаан бирииһин 25 сыллаах 14 чөмпүйэнтэн тэрэбиэйинэн убаһатар хаһаайына. Никита Сапронов, Айсен Килибеев, Саха төрүт оонньуута хапсаҕай аатырбыт маастардара, киэҥ нэлэмэн Саха сирин аат дарханнара. Уолаттар тустубатахтара икки мүнүүтэ буолла. Икки мүнүүтэ хаалла. Уолаттар иккиэн республика дэрдэрин Алексей Никифоров, республика улахан дьонун Петр Алексеев бириистэригэр абсолютнай чемпионнар. Инньэ гынан Саха сирин иккилии төгүллээх абсолютнайдара. Ытыктабыллаах ветераннары аат дархан былдьаһыыга бэлэмнэниҥ. Биир мүнүүтэ буолла. Никита Сафронов тоҕустан тордоох Чурапчы уонна Олоҥхо дойдутун аатырары Сунтаар уола Таатта талыы хонуутуттан тардыылаах Айсен Килибеев Чурапчы уонна Таатта ыаллыы сыталлар иккиэн быыбарга биирдии депутаты талаллар. Тааттаттан депутаттар билигин олимпийскай чемпион Павел Павлович Пилигин уонна Чурапчыттан иккиэннэриттэн депутат Ил Түмэҥҥэ. 30 секунда хаалла. Айсен Килибеев чорбохтоох сылдьар. Хапсыыны кыайда Саха Республикатын эдэрдэргэ уонна улахан дьоҥҥо абсолютнай чемпиона, 2 тыһыынча Василий Федотов бирииһин абсолютнай чемпиона, 104 сыллааҕы Савелий Колесников бирииһин абсолютнай чемпиона, Сунтаартаны Айсен Кирбеев уонна финалга таҕыста. Аҥырыллаллары финалга таххарыһан хапсыһыыга Россия Хакын спордун маастара Эрволий Самсонов, Хонтар Хакын спордун маастара Николай Николаев Бүлүү дьөккөнө. Бэлэмнэнэллэр ытыктабылла ветераннары чөмпүйүөн үрдүк аатын былдьаһыытыгар Александр Васильев, Александр Львов. Каһал муннуктан Кыһыл муннуктан икки тустуу маастара Онтаар уола Ермолий Самсонов, күөх муннуктан Саха Республикатын Аар Дархана, 2024 сыллаахха Кыргызстан киин куората Бишкеккэ ыытыллыбыт аан дойду чөмпүйүөнэ Николай Николаев. Инньэ гынан Сунтаар ыһыаҕар аан дойду чөмпүйүөнэ кэлэн туста сылдьар. 24 сыллааҕы Бишкеккэ ыытыллыбыт аан дойду түһүлгэтин чөмпүйүөнэ. Ол онно алта ыйааһыҥҥа барытыгар хахалар бастаабыттара уонна ол алта хахаттан түөртэ Николаевтар этэ. Онтон биир Николаева Николаева Николаев. Николай Николаев былырыын манна кэлэн Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уола төрөөбүтэ 115 сыллааҕы улахан түһүлгэ Маччаҕа бөҕөҕө 14 ыйтан төрдүс Кыайыыны түстэ аан дойду чөмпүйүөнэ, өрөспүүбүлүкэ Саха сирин Аар Дархана, Манчаары Спартакиадатын түөрт мэдээлин кавалера Николай Николаев Бүлүү дьөккөнө. Дьэ билигин 70 килэҕэ диэри 75 килэҕэ дылы ытыкталла ветераннар чөмпүйүөнү дыгаатын былдьаһа киирэллэр. Хонтаар Сээдиттэн Александр Васильев, Хонтаар Күндэйэтиттэн Александр Львов. Александр Васильев, Александр Львов. Александрдар киирэллэр. Ааттар ханаатын былдьаһан. Кыһыл муннуктан Александр Васильев 83 сыллаах төрүөх Сиэйэ орто оскуолата. республика быйылгы боруонса призера. Александр Васильев Хунтаар Хиитэ оҕо сылдьан Арассыыйа уолаттарыгар 95-96 сылларга Саха сирин сүүмэрдэмэ хамаандата киирэн тустан чемпион, үрүҥ көмүс призер буола сылдьыталаабыта. Кыайыыны түстэ уонна былырыын Сергей Зверев төрөөбүтэ 125 сылыгар, быйыл Унтаа сурукка бичиккэ киирбитэ 225 сылыгар аламмыт Үрүҥ тунах ыһыахтарын икки төгүллээх хобулуччу Аар Дархан үрдүк аатын ылла Россия уонна Саха Республикатын успуордун маастара, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна Александр Анатольевич Ольбов Хонтаар улууһун Күндэ нэһилиэгэ. Мэдээли уонна 25 тыһыынча оккобайы улуус аатыттан туттарар улуус дьаһалтатын баһылыгын социальнай уонна имиджевай политикаҕа баһылык холбуйааччы ытыктабыллаах Мирослав Валерьевич Уйбанов. Биэһэн тыһыынча оккобай доҕоттоор. Биэһэн тыһыынча оккобай Александр Львовка уонна бастакы үрдэли мэдээлэ. Ону таһынан ыһыах буоларын быһыытынан ыһыах мүһэтэ Мирослав Валерьевич Ильдонов улуус дьаһалтатын аҕа баһылыгын социальнай уонна имиджевай политикаҕа солбуйааччы. Дьэ, бастакы чемпион Александр Львов Сунтаар. Аҥырыллалларын эттон биэс килени аһарыктыр Арсен Семенов Сиэйэ Россия уонна Саха спордун маастара Дьолустан Тарасов Үөһэ Бүлүүттэн төрүттээх Сунтаар Саха Республикатын спордун маастара эмиэ биэһин тыһыынча холкуобай кэтэһэр. Каһыл муннуктан ыҥырыллар сиэйэ нэһилиэгиттэн Россия уонна Саха Республикатын спордун маастара 83 сыллаах төрүөх. Ааспыт сайыны Тааттаҕа ыытыллыбыт Манчаары Баһылай Үүтбэккис Патриаратын 80 килэлээх ветераннарга 16 киһиттэн чөмпүйэнэ. Саха Республикатын Петр Алексеев бириигэ 24 сыллааҕы Үүтбэ үс киһиттэн боруонса призера. Республика таарыска бирииһигэр көҥүл тустууга 2 алта сыллааҕы Үүтбэ сыл ыныраа өттүгэр 60 киилэҕэ 41 киһиттэн чемпиона, Дальний Восток федеральный округун чемпиона Арсен Семенов, Николай Иннокентьевич Михайлов иитиллээччитэ. Николай Иннокентьевич Михайлов оҕо аймах бастыҥ тренерэ диэн анал бирииһи сылдьыбыта. Кини уола Георгий Николаевич Михайлов Хонтаар курукка киирбит киһи 25 сылга анаммыт Хонтаар ыһыаҕын тэрийии комитетин председателэ, Саха Республикатын Ил Дарханын уонна бырабыыталыстыбатын аппаратын салайааччы бу түһүлгэбитигэр кэлэн баарыан тыл эппитэ, үрдүк ааттары туттаттаабыта. Диэннэ гынан кини аҕата Николай Никитович Михайлов иитиллээччитэ, Манчаары чемпиона, республика таарыска бириин чемпиона Арсен Семенов кыһыл муннук сиэйэ. Дьэ уонна хапсаҕай уйатынан аатырар Сунтаар Үөһээ Бүлүү улууһуттан төрүттээх Саха Республикатын спордун маастара Дьулустаан Тарасов. Дьулустаан Тарасов Аҕа дойдуну көмүскүүр Улуу сэрии бэтэрээнэ Манчаары Спартакиан чемпиона Василий Тихонович Ильин күүстээх ылдьын бирииһиттэн тыыллан хабыллан тахсыбыт спорт маастара. Устудьуоннар сылларыгар университет аһаҕас түһүлгэтин чемпиона призера буолуталаабыта. Үөһээ Бүлүү уолун быһыытынан бычыттаан буочугурас. Бүлүүгэ Баһылай Үрүмээнсэп республика турнирдарыгар элбэхтик тустубут, кыайбыт-хоппут улахан хапсаҕай маастара кыайыыга дьулуурдаах Дьулустаан Тарасов кыайбыт бастакы үрдэллээх мэдээл Добун сурук Мүһэ уонна биэһэн тыынча оккобай хаайына буолуоҕа. Биир мүнүүтэ хаалла. Арсен Семенов Манчаары Тааттатааты өһүргэтин аҕыһуон килээ чөмпүйэнэ Саха Республикатын хапсаҕайга боруонса призера Таарыска бириигэ Саха Республикатын коҥул тустууга чөмпүйэнэ Дальний Восток федеральный округун чөмпүйэнэ Николай Никитич Михайлов иитиллээччитэ Время! Кыайыны тистэ уонна Понтаар улууһа сурукка бичиккэ киирбитэ 225 сылыгар анаммыт Понтаар үрүҥ тунах ыһыаҕын ветераннар ыарахан ыйааһыннарын чөмпүйүөн үрдүк аатын ылла. Российскай Федерация спордун маастара Манчаары сүүрбүт Кыспатыйаанатын чөмпүйүөнэ Арсен Семенов сиэнэһигэ бирииһи туттарар улуус дьаһалтатын аҕа баһылыгын социальнай уонна миитсибай политикаҕа солбуйааччыта Мирослав Валерьевич Уйбанов бастакы үрдэллээх мэдээл добун сурук бүһэ уонна дьаһалтаатыттан биэһантыынча оккуобай Арсен Семеновка. Рэнкэрин Арсен Семенов. Уолаттар 65 киилэҕэ диэри чемпион үрдүк аатын былдьаһыытыгар 25 тыһыынча оккобайы улуус дьаһалтатын аатыттан аҕырыллаллар Филипп Павлов, Платон Павлов. Филипп Павлов 2009 сыллаах төрүөх онус кылааһы бүтэрдэ. Быйылгы Боттоҥ ыһыаҕын бүһэтэн хаһаайына. Василий Данилов быйылгы республиката турнирын абсолютнайга иккис миэстэлээҕэ, Боотурдар оонньууларын боруонса призера. Платон Павлов Хунтаар лицейин быйыл бүтэрдэ, ситии-хотуу аттестатын эгиэнэ олоҕу үчүгэйдик туттаран ылан үрдүк үөрэххэ туттарса бараары сылдьар. Уус Алдаҥҥа ыытыллыбыт хапсаҕай федерациятын 25 сыллаах ахсынньытыгар Ыйбахсыс кубогар Сунтаар чиэһин көмүскээбитэ. Былатыан Павлов, Российскай Федерация спордун маастара Владимир Николаевич Данилов иитиллээччитэ. Хапсаҕай кэнниттэн уолаттар Эрчимэн Бэргэҥҥэ Бүгүн уолаттары Эрчимэн Бэргэҥҥэ үс төгүл үс диэн кылыйан кыралдьытыахтара, буурдаан бурхаҥнатыахтара, онтон ыстаҥалаан ыллаҥнатыахтара. Ол кэнниттэн хапсаҕай түһүлгэтигэр тустуохтара. Дьэ ол кэнниттэн Махчаҕа бөҕөҕө хоруйтарбыт 12 боотур, республика саамай 12 саамай күүстээх бөҕөһө эмиэ икки көрүҥҥэ киирсиэхтэрэ. Эмиэ үс төгүл үс. уонна хапсаҕай түһүлгэтэ. Инньэ гынан хапсаҕайбыт бүгүн тохтообот, киэһэни уһукту барар. Минута! Минута хаалла! Аардархан өттүгэ атын ылла. Билигини аан дойдуга Европаҕа тиийэ Хонтаарын ааттата сылдьар Лев Павлов киинкэ төрөөбүт быраата Филипп Павлов быйылгы Василий Данилов республикатаан өлгөрүн абсолютайга үрүҥ көмүс призера, Боотурдар оонньуурун боруонса призера, Боттол үрүҥ тунах ыһыаҕын биһэтин хаһаайына. Улуус дьаһалтатын аатыттан 25 тыһыынча окуобай бастакы үктэн мэдээлэ Добун сурук туттарыллар Филипп Павловка. Кэлэн кэлин Филипп Павловы уонна Семен Андреевич Павлов Россия кэлин спортун маастара уонна Лев Павлов Россия сүүмэрдэммит хамаандатын чилиэнэ кинилэр халыҥ спортивнай аймахтарын салгыыр Филипп Павлов ыһыах ааттархана. Дьэ билигини Эттон 5 километр финалга таххар иһин хапсыыга ыҥырыллаллар Андрей Дмитриев Тойбохой, Давид Чириков, Сунтаар Дьааҥы. Бу ыйааһыҥҥа финалга ветераннар кыайыылаахтара икки тустуу маастара Александр Львов таххан олорорун. Бу кэнниттэн Көрөн кэбиһиҥ финалга хайыһан хапсыһыы кыһыл муннуктан ырыаҕылламмыт хоһооҥҥо хоһуйуллубут Тойбохой хонуутуттан тоҕуһан алтаһыллаах төрүөх Тойбохой оскуолатын 2013 сыллаах выпускнига Суопар байыһа Андрей Дмитриев ММА Саха Республикатын үс төгүллээх чемпиона, панкратиоҥҥа чемпиона, Дальний Восток федеральный уорган чемпиона, хапсаҕайга тэтим араадьыйа быйылгы түһүлгэтин абсолютнай чемпиона, Ньургун Бугулап халайары улахан спортивнай кулуубун быйылгы түһүлгэтин абсолютнай чемпиона, аатырбыт бөҕөс Юрий Андреев түһүлгэтин боруонса призера Андрей Дмитриев кыһыл муннук. Кинини утары 10 сылынан балыс Давид Чириков Таастаах Дьааҥыттан төрүттээх Сунтаар бөҕөһө кыайбыт финалга таххары уонна тылла ветераннар ветеран Александр Львовы кытта чемпион үрдүк аатын былдьаһыа. Икки мүнүүтэ хаалла. Андрей Дмитриев, Тойбохой, Давид Чириков, Дьааҥы, Сунтаар. Финалга тахарыһан хапсыһыы. Александр Львов бэтэрээннэр икки сыл субуруччу хоруола, икки тустуу маастара кэтэһэн олорор. Бэлэмнэнэллэр ыарахан ыйааһыннаах уолаттар. Кыһыл көмүс мэдээли былдьаһыыга. Уонна Эрнис Яковлев, Александр Михайлов. Балтараа мүнүүтэ хаалла. Кыһыл муннуктан суобуру байыһа Андрей Дмитриев Республика ММА-ҕа үс төгүллэ чемпиона, панкратиоҥҥа чемпион, Дальний Восток чемпиона кыайан иһэр Давид Чириковы. Давид Чириков көҥүл тустууга Таарыска бирииһигэр республика улахан дьонугар Сунтаар хамаандатыттан 44 килэҕэ боруонса мэдэллээх. Сахаачча бирииһин икки төгүллээх чемпиона, аан дойду чемпиона Борис Будаев норуотун кэннэ турнирын боруонса призера. Минута хаалла. 30 секунда хаалла. Хамсыыны кыайда уонна финалга таҕыста Хоту дойду хоһууна Таастаах дьааҕыттан төрүттээх тустуук быһыытынан Сунтаар күүнэн сайдан тахсыбыт көҥүл тустууга республика улахан дьонун боруонса призера республика эдэрдэрин Сахаачча бирииһин икки төгүллээх чемпиона Борис Будаев норуотун кынна турнирын боруонса призера Давид Чириков 2006 сыллаах төрүөх бөҕөс. Уонна эрчимнээх эдэр саас баай уопуттаах ветеран Александр Львовтуун аат дарханаатын былдьаһыы. Агыраллалларын 65 килен арыктыыр ыйааһыннаахтарга Эрнис Яковлев, Александр Михайлов иккиэн Сунтаар тустуук оскуолатын иитиллээччилэрэ Аар Дархан аатын былдьаһыы. Кыһыл муннуктан Эрнис Яковлев Сиэ нэһилиэгэ спорт маастара Анатолий Семенов иитиллээччитэ Александр Михайлов Маар Күөл нэһилиэгэ. Маар Күөл дьаһалтатын аҕа баһылыга Хапсаҕайга Саха Республикатын спордун маастара Дьааҥыттан төрүттээх Виктор Бурцев киирэн бу арыаллаан олорор көрөн кэбиһиҥ. Нэһилиэк дьаһалтатын аҕа баһылыга Виктор Бурцев Хапсаҕайга Саха Республикатын спордун маастара Бырааттыын аҕабыһын республиката турнирдарын чемпиона призера, Василий Федотов республиката турнирын чемпиона призера, Баһылай Румянцев республиката турнирын кыайыылааҕа Виктор Бурцев Маар Күөл баһылыга бэйэтинэн таххан ыалдьа турар. Эрнис Яковлев 2008 сыллаах төрүөх Олимпийскай эрэллэр бэлэмнүүр училище маҥнайгы курсун бүтэрдэ. Республика үөрэнээччилэр патриархын иккитигэллээх призера, республика эдэрдэрин Николай Семенович Захаров Сахаачча бирииһин боруонса призера Эрнис Яковлев кыһыл муннук уонна Александр Михайлов Маркер. Александр Михайлов 2008 сыллаах төрүөх 11 кылааһы бүтэрдэ, тоҥмоһо тосту тардар, ириэнэх маһы били тутар күүстээх уохтаах мадьыны таххан эрэр. Инньэ гынан билигин Дьокуускайга үөрэх туттарса барыахтаах. Онно дьиэ тренергэ түбэстэҕинэ Һунтаарын Маар Күөлүн ааттатыахтаах Александр Михайлов. Хапсыгыны кыайда уонна аҕа баһылыга спорт маастара Виктор Михайлов кыайда да? Александр Михайлов кыайда Мары Күөл. Эйнэгэнэн Виктор Бурцев аҕа баһылык арыаллаан киирбит бөҕөһө кыайда уонна ситии-хотуу аттестатын кытта ылан Дьокуускайга дьол көрдөһө барыаҕа. Бирииһи туттарар улуус дьаһалтатын аатыттан аҕа баһылык Онтаар спортивнай тустууга федерациятын салайааччы туох баар Онтаар хамаандатын спорт бары көрүҥнэригэр өйөөччү ытыктабыллаах киһибит Анатолий Васильевич Григорьев Онтаар улууһун аҕа баһылыга Ааттархан Александр Михайловка бастакыттан мэдээлэ добун сурук биһэ уонна улуус дьаһалтатын аатыттан үүт тыһыынча Окковай Александр Михайловка. Дьэ билигин ыарахан ыйааһыннаахтар таххыахтара, тоҕо диэтэххэ Давид Чириков билигин таххыбыта, инньэ гынан тыын ыла түстүн. Ыарахан ыйааһыҥҥа Аар Дархан аатын былдьаһа киирэллэр Саха Республикатын успуордун маастардара, Саха Республикатын Аар Дарханнара, Кыһыл муннуктан Айсен Килбиэйэп Таатта талыы хонууттан тардыылаах Сунтаар улууһун бөҕөһө уонна Бүлүү Дьөккөнүттэн Саха Республикатын спордун маастара аан дойду чемпиона Николай Николаев. Уолаттар тохтуу түһүҥ Айсен Кирибеев уонна Николай Николаев кыайыылаахтарыгар бу туоһу сурук кэлэ сылдьар. Өлү үс үс үллэр үөстээх Өлүөнэр үһү өҥөйө сытарын Эркээни хочотуттан аан дойдутааҕы хапсаҕай федерациятын салайааччы Хака хапсаҕайа Чебоксарыга аан дойду бастакы спортивнай оонньууларыгар 25 сылга Бишкеккэ аан дойду чемпионатын батын төрүттээбит аан дойдутааҕы федерация президенэ. Аны Өркөн өйдөөхтөр оонньуур дуобаттарыгар Россия дуобакка федерациятын вице-президенэ, Саха Республикатын Ил Дарханын дуобакка кубогын өрүү салайан үрдүк таһымнаахтык бириистээн ыытар ытыктабыллаах киһибит НХЗ Group генеральнай директора, Саха Республикатын бочуоттаах ветерана Вячеслав Анатольевич Нестеров 100 куобайдаах туоһа суругун ыытта. Ол ону туттарыаҕа Вячеслав Анатольевич Нестеров бииргэ төрөөбүт быраата Анатолий Анатольевич Нестеров убайын кытта бииргэ үлэлээн Хахайыгар туох баар спорт, культура хайдарыгар барытын көмөлөһөйдөр НХЗ Group халайааччылара Эйнэгэнэн бу НХЗ Group туох баар тыа хаһаайыстыбата норуот хаһаайыстыбата, физкультура, успуорт культура айгытыгар барытыгар көмөлөһөр Нестеровтар ааттарыттан 100 солкуобай Биккуолтан бииригэ туттарыллыа. Оттон иккис миэстэни ылбыт бөҕөскө. Онтаа тустууга оскуолатын иитиллээччитэ Бүлүү Оҕо спортивнай оскуолатын иитиллээччитэ Альберт Григорьевич Семенов, Бүлүү спортивнай оскуолата Василий Гаврильевич Румянцев аатын сүгэр Саха сиригэр көҥүл тустун төрүттээччи, олону бүтэрбит Россия спордун маастара кандидат, Россия уолаттарын 2000 чемпиона, Россия улахан саастаах уолаттарын 2000 уһаллаах чемпиона, Роман Дмитриев Бүтүн Россиятааҕы турнирын 11 сыллаах чемпиона уонна Дети Азии диэн норуоттарын кыннааҕы оонньуу 2008 сыллаах төрдүс оонньууларын призера элбэх түһүлгэ кыайбыт Украина националистарын утары анал байыаннай операцияҕа олоҕун олоҕун толугун толук уурбут күүстээх уохтаах уолбут Альберт Григорьевич Семенов дьиэ кэргэнин аатыттан анал бирииһи туттарыллыаҕа. Анал бирииһи дьиэ кэргэн аатыттан Сааскылана Александровна Семенова туттарыаҕа. Иккис миэстэни ылбыт бөҕөскө. Биэс мүнүүтэ тусталлар уолаттар. Баал төһө баҕарар. Дьэ гынан НХЗ Group Вячеслав Анатольевич Нестеров Хапсаҕай аан дойдута федерациятын президенэ Саха хапсаҕайа Чебоксарыга аан дойду бастакы спортивнай оонньууларыгар, онтон 25 сылга Кыргызстаҥҥа аан дойду бастакы чемпионатыгар батын тэрийтэлээн ыыталаабыт. Аны аҕыйах хонугунан Кыргызстаҥҥа ыытыллыахтаах аан дойду көс, көс омуктарын түһүлгэтигэр Саха хапсаҕайдьыттарын тэрийэн илдьэ барыахтаах Вячеслав Анатольевич Нестеров аатыттан Анатолий Анатольевич Нестеров 100 тыһыынча туттарыаҕа. Иккис миэстэни Василий Гаврилович Румянцев аатынан Бүлүү оҕус патриот оскуолатын бүтэрбит Украина националистарын утары анал байыаннай дьайыыга олоҕун толук уурбут Россия спордун маастара кандидат, Россия уолаттарын, Россия эдэрдэрин чемпиона Роман Дмитриев норуоттарын катнааҕы турнирын кыайыылааҕа, Азия оҕолоро норуоттарын катнааҕы төрдүс патриот призера Альберт Григорьевич Семенов сырдык аатыгар анал бириис иккис миэстэҕэ туттарыллыаҕа. Бирииһи Сааскылана Александровна Семенова туттарыаҕа. Сааскылана Александровна Семенова Альберт Григорьевич Семенов олоҕун аргыһа тапталлаах кэргэнэ. Айсен Клебеев, Николай Николаев билиҥҥитэ биир нуул ахсааҥҥа күөх муннуктан Бүлүү Дьөккөнүттэн төрүттээх Саха Республикатын 18 сыллаах абсолютая Николай Николаев чорбохтоох иһэр. Айсен Клебеев Саха Республикатын Сүүрбэ кыһыллаах уу хэттэгийтэн абсолютая 19 сыллаах республикалардан Алексей Никифоров эмиэ уоһаттагиттэн абсолютая. Николай Николаев Вячеслав Анатольевич Штров халтатынан Кыргызстаҥҥа тиийэн аан дойду чемпиона буолбута Үүт-баҕас дойду кыттыылаах улахан түһүлгэҕэ Айсен Клебеев Вячеслав Анатольевич Штров халтатынан Чувашия Республикатын киин куораты Чебоксарга тиийэн аан дойду спорт национальнай көрүҥнэригэр бастакы оонньууларыгар иккис миэстэни ылбыта. Икки мүнүүтэ хаалла. Биир нолга күөх муннуктан Николай Николаев хабырыйан иһэр. Буолаттар Василий Федотов Василий Данилович Федотов Боттон нэһилиэгиттэн Саха Республикатын спордун маастара хапсаҕайга түһүлгэтигэр Сунтаарга кэлэн Николай Николаев абсолютнай чемпион үрдүк аатын сылдьыбыта ыйааһыныгар олонно уонна быйыл эмиэ бастаабыта. Оттон Айсен Клебеев Василий Федотов быйылгы түһүлгэтин абсолютая. Олонно эмиэ Николай Николаевич кыайбыта. Буолаттар иккиэн Савелий Оконешников бирииһигэр тустубуттара. Савелий Оконешников бирииһигэр 24 сыллаахха Айсен Клебеев абсолютнайдаабыта, Николай Николаевич иккис буолбута. 25 сыллаах Өймөкөөннөҕө Савелий Оконешниковка Николай Николаев абсолютнайдаабыта, Айсен Клебеев иккис буолбута. Дьэннэ гынан олох солбуһа сылдьан бэйэ-бэйэлэрин хардары-таары хотуһар бөҕөстөр. Бүлүүтэ хаалла! Ахсаан икки биирдэ Николай Николаев. Хапсыыны кыайда уонна Сунтаар улууһа сурукка киирбитэ 225 сылыгар анаммыт Сунтаар үрүҥ тунах ыһыаҕын ыарахан ыйааһыҥҥа ааптар ханыын кытаатын ылла. Акырыс кыргыз спортун маастара Айсен Кирбеев Сунтаар улууһа уонна НКТ группа аатыттан Вячеслав Анатольевич Шестеров ыыппыт 100 чауккабайын кини бииргэ төрөөбүт быраата НКТ группаттан тоох баар үлэтигэр көмөлөһөр Үрүн киһитэ Анатолий Анатольевич Нестеров туттарар. Нестеров. Иккис миэстэни ылбыт Николай Николаевка биир дойдулааҕа биир оскуолаҕа үөрэммит бииргэ эрчиллибит атаһа доҕоро Украинаҕа толук олоҕун толугурбут Альберт Семенов анал бирииһин олоҕун аргыһа Сааскылана Александровна Семенова Николай Николаевка туттарар. Анатолий Анатольевич Нестеров Вячеслав Анатольевич Нестеров бииргэ быраата НХЗ Групп 100 тыһыынча Николай Николаевка кини Бүлүү Оспатыгар оскуолата бииргэ үөрэммит эрчиллибит табаарыһа Альберт Нестеров аатынан анал бирииһи Альберт Нестеров кэргэнэ Сааскылана Александрова Семенова туттарар. Эттон 5 киилэҕэ диэри чемпион үрдүк аатын былдьаан киирэллэр 5 мүнүүтэде. 5 мүнүүтэлээх киирсиигэ Ветераннар былырыыҥҥы уонна быйылгы чемпионнара Россия Академия спортун маастара Академия үөрэтин туйгуна Александр Львов Хунтаар күндэйдэ уонна Таастаах дьааҥыттан төрүттээх Хунтаар бөҕөһө Давид Чириков 5 мүнүүтэ киирсэллэри. Вячеслав Анатольевич Нестеров анал бирииһэ 100 тыһыынча ыарахан ыйааһыннаах кыайыылаах Айсен Кривеевка туттарылынна. Айсен Альберт Семенов бирииһэ Николай Николаевка тигистэ. Түһүлгэҕэ эрчимнээх эдэр саас Давид Чириков 2 тыһыынча сыллаах төрүөх уонна киниттэн 21 сылынан аҕа 85 сыллаах төрүөх быйыл уонна былырыын ветераннарга чемпион икки тустуу маастара республика 10 медалин кавалера Манчаары 2 тыһыынча 9 сыллаах чемпиона быйылгы Манчаары боруонса призера Александр Ольбок. Кыайыылаах улуус дьаһалтатын аҕа баһылыга Сунтаар спортивнай тустууга федерациятын салайааччы ытыктабыллаах Анатолий Васильевич Григорьевтан 100 тыһыынча холкуобайы тутуоҕа. Александр Львов билигин бэтэрээннэргэ чемпионнаан 105 тыһыынчаны укта сылдьар. Уолаттар 5 мүнүүтэ киирсиэхтээхтэр. Эрчимнээх эдэр саас Давид Чириков. Николай Тараска бирииһигэр Саха Республикатын боруонса призера Александр Львов көҥүл тустуу төрүттэммитэ 55 сылыгар анаммыт республика чемпионатыгар көҥүл тустууга аан дойду чемпиона спорт норуоттарын кыннаа кылаастаах маастара Бүлүү уола Михаил Иванов кэнниттэн иккис миэстэни ыла сылдьыбыта. Николай Тараска бирииһин биэс төгүллээх призера Александр Львов Чурапчытааҕы физкультурнай институт выпускнига. Хапсыһыы бүтэрэ 2 мүнүүтэ хаалла. Ахсаан биир нолга баай опыт Александр Львов туһатыгар. Российская Федерация спортун маастара, Саха Республикатын спортун маастара, Саха Республикатын үөрэҕин туйгуна Александр Анатольевич Львов Хонтаар күндэйэтэ эрчимнээх эдэр саас Давид Чириковы атаҕыттан ыйыһыйдар. Хапсыыны кыайда уонна ыһыах икки төгүллээх ааттартан үрдүк аатын ылла Саха Республикатын хапсаҕайга уон медалин кавалера Александр Львов Сунтаар күндээтэ. 100 тыһыынча кылайы улуус дьаһалтатын аатыттан аҕа баһылык спортивнай тустуу федерациятын салайааччы Анатолий Васильевич Григорьев Александр Львовка туттарар Хонтаар күндээтэ. Айнагынан Александр Львов быйылгы Хонтаар сурукка киирбитэ 225 сыаналаммыт ыһыах эр дьоннорго уонна ветераннарга икки төгүллээх аар дархана. Александр Анатольевич Львов Сунтаар күндээтэ.